Non Hejong APSC along ke-undun Philipson Tisso aphan KSA atum pen karcho. Non Hejong APSC asatlang ke-undun pen Karbi Anglong arat aphan ongme kevanpi abang Philipson Tisso KSA Bokajan Regional Committee along Assistant Publicity Secretary arpu along klembangphu aphan KSA Chokihola Head Branch ameiphu Clement Hanse, Secretary Dhoni Rongpi, Sumit Killing lapen KSA Bokajan District Committee ameiphu Raju Engleng atum pen ahem along karchodak. Kedamtang niphai 25 April arni APSC asatlang angthek keklang Assam angkangpi pangrumpet pen bang 26 angbong pen Karbi inut ke-undun pen MVI anghoi kachepalongdun pen pini KSA atum ahem Riso Tisso arong Silonijan along humri damsi archodak. Kalitang Riso Tisso lapen Kadom Teronpi asopo bang kethom lapen asopi inut angbong pen akebisi Philipson Tisso aphan kedukdet angbong pen sitame pacharlisi non an api apo akorte lapen adon arap aphan amahang paklarpilo.